Си цӏэр Баязыт Емузхэ сащыщщ. Тыркум щыӏэ Джылахъстэнейм хиубыдэ Къэрэхьмэт къуажэм сыкъыщалъхуащ, Мараш къалэ сыщопсэу. Мы къуажэр моуэ мыбдежым Джылахъстэнейм япэ щаухуа къуажэхэм Къаншыуей жыхуэтӏэ къуажэм къытекӏри мыбы къэкӏуауэ аращ. Къаншыуейр щаухуар минрэ щийрэ хыщӏрэ блы гъэм яухуащ. Абы илъэс щэщӏ, плӏыщӏ хуэдэ зыгуэр щыпсэуа нэужь, Къэрэхьмэт жеӏэри мы къуажэр яухуауэ аращ. Мис мы Джылахъстэней лъэныкъуэм япэ къэкӏуауэ ара хэкум къикӏа нэужь, псом хуэмыдэу нэхъыбэр лъэс гъуэгукӏэ апхуэдэу хэкур къабгынауэ аращ. Сэ Мараш Адыгэ Хасэм нэхъыбэу сыхэтс бзэм ехьэлӏауэ, адыгэбзэ егъэщӏэнымкӏэ, хабзэм телэжьыхьынымкӏэ, мис апхуэдэ зыгуэрхэмкӏэ ӏуэхутхьэбзэ тщӏэуэ аращ. Псом хуэмыдэу Дэ мыбы Хасэм и лэжьакӏуэхэр дыздэӏэпыкъурэ Хасэм и лэжьакӏуэу ухэмыту щытми, дэ дыздоӏэпыкъу сытым и дежикӏ бзэм теухуауэ, итӏанэ мыбы къыщызэдгъэпэщыну фестиваль сытхэм, Тыркум къыщызэдгъэпэщ фестивалхэм хэкумкӏэ ди бэнакӏуэхэр къитшрэ мыбы Тыркум щекӏуэкӏ турнирхэм щыдгъэбанэу, итӏанэ абыкӏэ ди артист уэрэджыӏакӏуэ сытхэр, щӏэныгъэлӏхэр, мис апхуэдэхэр къедгъэблагъэу мыбы фестивалхэр едгъэкӏуэкӏыну жыджэру дыхэлэжьыхьауэ аращ. Къинэмыщӏауэ жысӏэну сыхуейт сэ хэкурысымрэ хэхэсымрэ зэпыщӏэным, нэхърэ зэрыцӏыхужыным, зэблагъэхэр зэкӏэлъыкӏуэным абы гурэ псэкӏэ селэжьу аращ. Сэ езыр мэкъумэшыщӏэ унагъуэ сыкъыщыхъуауэ аращ. Бизнес ӏуэхум сыхэтс. Иужьрей илъэсхэм журналисту апхуэдэу солажьэ. Псом хуэмыдэу минитӏрэ пщӏы гъэм щыщӏэдзауэ и купсэр Европэм щыӏэ Хуитыныгъэ радио, Радио Либерти жыхуэтӏэм, абы Тыркум и корреспонденту илъэсихрэ ныкъуэрэкӏэ сылэжьащ. А зэманым къриубыдэу хэкумкӏэ лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ сыкӏуэу, абы ӏэмал имыӏэу дэ ди щэнхабзэм, дэ ди щӏалэгъуалэр зэрыцӏыхужыным, Мис ахуэдэхэм сытелэжьыхьу, абы ехьэлӏауэ интервью къаӏысхыу ахуэдэу сылэжьащ. Итӏанэ дуней псом иужь дыдэ къэхъуа хъыбар, хъыбарыщӏэхэр ӏэмал имыӏэу радиом къыдита хуитыныгъэм ехьэлӏауэ, мис ахуэдэу тыркубзэкӏэ хъыбарыр къыдэкӏауэ щытми, инджылыбзэкӏэ къыдэкӏауэ щытми, дэ ар адыгэбзэкӏэ зэддзэкӏыжрэ адыгэбзэкӏэ къэтту дуней псом къыщедаӏуэу апхуэдэу интернет радио мис ахуэдэу дылэжьащ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Хьэӏупэ Джэбрэӏил адыгэ бэдаущ утыкум щыцӏэрыӏуэ, пщӏэ зиӏэ композиторщ. Лъэпкъ макъамэм и зыужьыныгъэм абы и гуащӏэшхуэ хэлъщ. Лъэпкъ ӏуэхузехьэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, Хьэӏупэ Джэбрэӏил и ӏэдакъэ къыщӏэкӏар къыхэнэнущ лъэпкъым и щэнхабзэм, гъуазджэм. Нобэ Хуитыныгъэ радиом и хьэщӏэщ композитор цӏэрыӏуэр. Абы зэпсэлъэныгъэ дригъэкӏуэкӏащ Хуитыныгъэ радиом и корреспондент Емуз Байзэт. Адыгэм и тхыдэр гуащӏэщ, тхыбзэри кӏасэу къалъэӏэсауэ аращ. Европэ лъэпкъхэм гъуазджэм зэрызиужьар илъэсищэ ӏэджэ мэхъур. Адыгэм и щэнхабзэ, гъуазджэ и лъэныкъуэкӏэ композитор цӏэрыӏуэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Хьэӏупэ Джэбраӏил деупщӏащ. Джэбраӏил щэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ Я зэхущытыкӏэм къытхутепсэлъыхьам арат. Плъагъурэ, щэнхабзэ нобэ жыхуэтӏэри гъуазджэ жыхуэпӏэри абы зрагъэхь зыри щыӏэкъым. Гъуазджэр зиӏысыр къыбгурыӏуэу, сэ абы срилэжьакӏуэщи, сэ зыщ къызгурыӏуар, сэ сыщӏалэжкъым. А щэнхабзэр умыщӏэу абы и лъыщхьэ жыхуэтӏэр, генезис, лъыщхьэр умыщӏэу, уэлэхьи гъуазджэм ухыхьэну гугъум. Хэкум сэ япэ дыдэ. Совет социальнэ зэкъуэтыныгъэр щыкъутэжам щыгъуэ, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ щы гъэм абы щыӏэ си благъэхэм, си унэкъуэщхэм, Емузхэ срагъэблэгъэжри, япэ ахуэдэу сыкӏуауэ щыта, лъагъунлъагъу. Абы иужькӏэ тӏэкӏу бизнес ӏуэхури хэту, благъэ, ӏыхьлы зэдгъэлъагъуну ахуэдэу дыкӏуащ, езыхэри къытхуеблэгъащ. Абыкӏэ сыкӏуа нэужь сэ зы мазэ сыщыӏэ хъут, мазитӏ сыщыӏэ хъут, хэкум дгъэзэжарэт жысӏэу, зыгуэрэкӏэ сэбэп сыхъуарэт жысӏэу дэ ди щэнхабзэр ахэм сытелэжьыхьащ. Иужькӏэ радиом сыщылажьэ хъуа нэужьынкӏэрэ си лэжьыгъэр абыкӏи къыпысщащ. ӏэмал имыӏэу хэкумкӏэ щыӏэ ди щӏэныгъэлӏхэм, абыкӏэ щыӏэ щӏалэгъуалэм, нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэр, дэ ди бзэр зытетым. Мис ахэм ехьэлӏауэ сытым деи зэпымыу абы сытелэжьыхьащ. Тыркураси, Тыркумикӏ апхуэдэ къэпсу, Тыркум щыӏэ цӏыхум я псэукӏэр, я гъащӏэр, я хьэгъуэлӏыгъуэ зэхэтыкӏэр, я жэназыр, мис ахэр интервью сщӏыурэ къэсту ӏэмал имыӏэу дуней псор абы щыгъуазэ тщӏыну. Псом хуэмыдэу хэкурысымрэ дэрэ зэщхьэщыкӏауэ диӏэ хабзэхэр къэспщыту, ахэр цӏыхум я пащхьэ ислъхьэну абыхэм селэжьащ. Хэкум къыщыдэкӏ модкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым Черкес хэку жеӏэри абы тхыгъэ гуэрэ езгъэхьу щыта сытым деикӏ. Адыгэ псалъэ газетымикӏ мыбыкӏэ итхыу, мыбыкӏэ щыӏэ хъыбархэр Адыгэ псалъэ газетымикӏ къыдэкӏыу ахуэдэщ. Адыгэ псалъэ газетми зэ зы лъэхъэнэ абы и корреспонденту Тыркумкӏэ щыӏэ хъыбар кӏэщӏхэр, интервью сытхэр езгъэхьу ахуэдэуи сылэжьащ. Итӏанэ сэ хэкум сыкӏуа нэужь журналист ӏэщӏагъэ сызэриӏэм щхьэкӏэ медиакарт Мис апхуэдэ карт сиӏэу, картэ сиӏэу радиом къыдитауэ, ӏэмал имыӏэу ар едгъэлъагъум, ахуэдэу ди интервью тщӏынумикӏ, ар Тырку дыдэмикӏ, къэрал лэжьапӏэхэм, официальнэу щыт лэжьапӏэхэмикӏ, ахуэдэ карткӏэ дыщӏыхьэрэ сыт хуэдэ интервью радиор хуеймикӏ е дэ ди лъэпкъыр хуэныкъуэу щытымикӏ, мис ахуэдэ зэпсэлъэныгъэхэрикӏ езгъэкӏуэкӏащ. Хуабжьу дыхуэныкъуэу къысщохъур. Псом нэхъэ нэхъыбэу медием хуэныкъуэу къысщохъур. Цӏыхухэр езыхэр зэрылъытэжыным теухуауэ. Итӏанэ мис мы интернетыр дэ тхуэдэ лъэпкъ мащӏэм къыхуагъэщӏа хуэдэщ месыр. Куэдыр абы и фӏагъэкӏэ зэрыцӏыхужащ, куэдыр абы и фӏагъэкӏэ зэролъагъур. Итӏанэ мис мы Дэ ныджыри къэсыху радио жытӏами, телевизион жытӏами, псоми дыхуэныкъуэщ, ауэ псом хуэмыдэу ныджы мы зэманым мис мы интернет ТВ-р, мис мы уэ уи лэжьыгъэр къэунэхуауэ щытси, мыбы хуабжьу дыкӏэрысын хуейщ, хуабжьу дыкӏэлъыплъын хуейщ, хуабжьу дэ ди гупсысэхэр абыкӏэ здэдгуэшу, ди зэхуэсхэр абыкӏэ тщӏыуэ, нтӏэ хэкум щыӏэри, мыбыкӏэ щыӏэри псорикӏ эфир занщӏэ жыпӏа нэужькӏэ дызэхуосыфыр, дызэхохьэфыр. Мис абы теухуауэ Ди хабзэр гъэпсыжын зэрыхуейр, ди бзэр цӏыхухэм фӏыуэ егъэлъагъун, щӏалэгъуалэр бзэм щӏэппӏыкӏын щхьэкӏэ Тыркум щыӏэ сабийхэм и пэж нобэрей зи псэлъэгъуэ сабийхэм я адэ-анэм ӏуэхур зытетыр быдэу егъэщӏэну сэ сщӏэмыгъуэрэ, абы ехьэлӏауэ психолог дыхуейми, психологи дыхуеймикӏ, ахуэдэ цӏыхухэрикӏ къытхыхьэу. Мис ахуэдэу сытми, дэнкӏэ зыбгъазэми медием ӏэмал имыӏэу дыхуэныкъуэу къысщохъур. Тырку псор къапщтэу щытым, бзэр нэхъ зыхъумэжа хэгъэгум дащыщщ дэ. Мыбдежым Къайсери Узуняйлэ жытӏэмикӏ, мыткӏэ мис мы Джылахъстэней жытӏэмикӏ, бзэр нэхъ зыхъумэжахэм ящыщщ, ауэ къапщтэу щытым, ари нэсу тхуэхъумаӏым. Псом хуэмыдэу дэ илъэс плӏыщӏ ипэ адыгэ къуажэхэр къэдбгынэжри, адыгэхэр псорикӏ къалэдэс дыхъуащ. Мис абы ди бзэр хъумэнымкӏэ, ди хабзэр гъэзэщӏэнымкӏэ и зэраныгъэшхуэ тлъэгъуащ дэ ӏейуэ. Хуабжьу и зэран тлъэгъуащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, ТВ-р мыбы къыщӏэкӏа нэужь, Тыркум телевизионхэр нэхъ жыджэру лажьэу хуежьа нэужь, сабийхэм хуэгъэза мис а мультифильм ирехъу, адрей ӏуэхухэр ирехъу, псори я жьэр ущӏауэ абы еплъурэ тыркубзэ тфӏэхъуащ ди быныр. Къалэм зэрыкӏуэм хуэдэу хабзэри бзэри нэхърэ хэшыпсыхьыжу щӏидзащ. Ауэ абы зы фӏагъи къихьащ. Псалъэм папщӏэ, къалэм дыӏэпхъуа нэужь, адрей дызыхэс лъэпкъхэм нэхъ дыкъацӏыхуу, дызиӏысыр нэхъ дыкъащӏэу хъуащ. Фестиваль жыпӏэми, гуфӏэгъуэ зэхыхьэ жыпӏэмикӏ дызыхыхьа нэужьынкӏэнэ адрей лъэпкъхэм нэхъ дыкъацӏыхуу, нэхъ пщӏэ къытхуащӏу, нэхъ фӏыуэ дыкъалъагъуу апхуэдэу етплъащ. Итӏанэ дэ фестиваль жытӏэмикӏ дызыхэс къэралым и къэрал лэжьапӏэхэр щӏыпӏэ куэдымкӏэкӏ хэлъхьэныгъэ къытхуащӏу, къыддэӏэпыкъуу ди фестивалхэр апхуэдэу едгъэкӏуэкӏыурэ. Мис ахэр фӏагъыу къихьащ, ауэ псом нэхъэ нэхъыщхьэр дэ дыхэмышыпсыхьыжынрауэ щытым жыхуэпӏэр нобэ мис иджыпсту мы ди къуажэм унагъуэ блыщӏ. дэсу ахуэдэ унэс, унэу дэт, унагъуэ блыщӏым я унэ, унэ дэтс. Ауэ псоми я бынхэр къэпщтэжу щытым, тхукӏэ бгъэбэгъуам ахуэдиз цӏыху мы къуажэм и цӏыхуу мы Тыркум щопсэури, псори къалэхэм щопсэу. Щӏымахуэм мы къуажэхэм, адыгэ къуажэхэрикӏ ахуэдэси, унагъуэ зыхибл фӏэкӏанэ къыдэнэжӏэм. Ар ӏейуэ ди жагъуэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, цӏыхухэм я лэжьыгъэр, псом хуэмыдэу къэралым езым системэ гуэрыр ихъуэжащ. Цӏыхухэр къуажэм щымыпсэужыфыну ищӏащ къэралым. Абы и зэраныгъэкӏэ цӏыхухэр къалэм ӏэпхъуащ. Къалэм зэрыӏэпхъуэу сыт къэнэжынур? Гъэмахуэм мыбдежым къокӏуэжри, гъэмахуэм дэз мэхъужыр, загъэпсэхуну къокӏуэри, мис иджы ахуэдэси, дэзу цӏыхухэр гъэмахуэм нэхъ дэс, щӏымахуэрауэ щытым къыдэмынэжу жыхуаӏэм хуэдэу макӏуэ. Ауэ иужьрей илъэсищ-плӏым тӏэкӏу къуажэм дгъэзэжарэт, тӏэкӏу моуэ унэ, жьэгу зыгуэрэ тщӏарэт жаӏэу, мис ахуэдэуи къокӏуэжхэри, абыи тӏэкӏу дрегъэгуфӏэ. Ныджы дэ дыщогугъ щӏалэгъуалэм, ди щӏалэгъуалэм уеплъа нэужьыкӏэрэ тӏэкӏу нэхъ зыкъаӏэту, ди бзэр щхьэ дымыщӏэжрэ, щхьэ мыпхуэдэу дыкъэна жызыӏэ диӏэхэси, хабзэр къащтэжыну, хабзэр дгъэпсыжыну, мис ахэми долэжь, ахуэдэ гугъи диӏэс Тхьэм жиӏэм. Тыркум щыӏэщ, тыркубзэкӏэ ятхауэ хъарзынэу тхыдэм теухуауикӏ, нэгъуэщӏ дэ ди щэнхабзэм ехьэлӏауэ бзэм теухуауи хъарзынэу тхакӏуэ диӏэхэщ, ятхэр. Ауэ зэрыфщӏэси, дэ ди адыгэ тхыдэр нэсу къэпщытауэ, нэсу тхыжауэ щыткъым. Абыи дегъэхыщӏэ хуабжьу. Модкӏэ адыгэбзэкӏэ къыдэкӏа тхыгъэхэм доплъ, тыркубзэкӏэ къыдэкӏахэм доплъри, уигу игъэзагъэу ахуэдэу зы адыгэ тхыдэ диӏым. Тыркураси, Тыркум езбы хэкур къызэрабгына щхьэусыгъуэр, хэкур къыщӏабгына щхьэусыгъуэхэрикӏ, арикӏ моуэ уигу гъэзагъэу нэсу, нэгъэсауэ щыту схужыӏэнукъым. Хасэ щэ нэхърэ нэхъыбэ хасэ диӏэщ дэ. Хэку, хэку, Тыркум адыгэ зэгухьэныгъэ нэхъыщхьэу КАФФЕД жыдоӏэри диӏэщ. Абы нобэ иджыпсту хасэ тхущӏрэ хым нэблагъэ хэту. Хъарзынэу организэ хъуауэ жыпӏэ хъунущ. Иужьрей илъэсхэр къапщтэу щытым тӏэкӏу бзэм елэжьуи щытщ, ауэ пэжыр жысӏэну щытым адыгэр нэхъ дызыхуэныкъуэ дыдэ, бзэм хуэдэу, хабзэр гъэпсыжын, цӏыхухэр нэхъ зэкӏэлъыкӏуэн, щӏэблэр мис мы дэ ди хабзэр гъэпсыжарэ нобэрей зэманым зэрыдекӏум, зэрыдезэгъым ещхьу гъэпсауэ, мис ахэм цӏыхухэр къытешэжыным ехьэлӏауэ фӏыуэ йолэжь схужымыӏэну. Хэкумкӏэ щыӏэ хасэхэращи, хэкумкӏэ щыӏэ хасэмрэ хэхэсым щыӏэ хасэмрэ уэри бощӏэри, ӏейуэ дызэмыщхьу, дызэтемыхуэу щытщ. Пэж дыдэу зэдэлажьэуи щыткъым. Дунейпсо Адыгэ Хасэмрэ модрей КАФФЕД жыхуэтӏэ, сэ сщӏэ Черфед жыхуэтӏэ мыбы нэхъ хасэ нэхъыщхьэ ар тӏэкӏу моуэ зыгуэрхэр къаӏэту щытми, лъэпкъым ехьэлӏауэ уигу гъэзагъэу моуэ зы щӏыпӏэ дынагъэсыфу схужымыӏэну сэ. Диаспорэм сэ сызэреплъымкӏэ нэхъ гуныкъуэгъуэ диӏэ дыдэу диӏэр нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу дэ ди хабзэр нобэрей зэманым зэрезэгъынум хуэдэу гъэпсыжын хуейуэ зэрыщытым щхьэкӏэ. Ари дымыгъэпсыжыфу илъэсищэрэ щэныкъуэ ипэ щыӏа зы хабзэр щӏалэгъуалэм я пащхьэм зэритлъхьэм къыхэкӏкӏэ щӏалэгъуалэр нобэ адыгэу къэнэжыну хуэмейуэ ӏущтауэ щытщ. Мис ар ӏейуэ сэ си гуныкъуэгъуэщ. Сэ сыхуейт хасэхэми мыр нэхъапэ ирагъэщхьу елэжьыну, ирагъэщу. Хэкумкӏэ къикӏыр нэхъыбэу цӏыху къытхуэкӏуэрэ мыбы къытхуеблагъэу, мыбы конферанс жыпӏэми, театр жыпӏэми, джэгун жыпӏэми, дэтхэнэ зымкӏи абыкӏэ щыӏэ фӏыгъэр мыбыкӏэ къэтхьу, мыбыкӏэ щыӏэ фӏыгъэр абыкӏэ зыдэдгуэшу. Итӏанэ Сэ си гуныкъуэгъуэ псом нэхъэ нэхъапэ-тӏэ бзэращ. Бзэр тебзэщи, хабзэр щӏэбзэщи. Бзэр щыӏурымылъым дежым хабзэри кӏуэдыжынущ куэд дэмыкӏыу. Нобэ адыгэбзэ псалъэ фӏэщӏу нэхъыбэр тыркубзэу. Тыркубзэм и кӏуэцӏым адыгэбзэ хепхъауэ ахуэдэущ иджы нэхъ зыщӏэри зэрыпсалъэр. Бзэр щӏэкӏуэдыр Бзэр зымыщӏэхэраӏым, жи. Бзэр зыщӏэр абы иримыпсалъэу зэрыщытращ бзэр щӏэкӏуэдыр, жи. Дэ, сэ си ныбжьыр къапщтэу щытми, сэ тӏэкӏу къыскӏэлъыкӏуэу нобэ илъэс тхущӏым нэблагъэ е плӏыщӏым нэса цӏыхухэм къуажэм къыщыдэкӏауэ, къыщыхъуауэ, бзэр ищӏэу, ауэ бзэм иримыпсалъэу щытщ. Мис ар гуныкъуэгъуэшхуэ сиӏэщ. Сыт мы бзэм ущӏримыпсалъэр жыпӏа нэужь, сыт зэрысщӏынур сэ, жи, сэ тыркубзэкӏэ си ӏуэхур псори зэфӏызогъэкӏ, жеӏэри. Мис ар гуныкъуэгъуэшхуэ диӏэщ. Ауэ ар езыми и лажьэу къыщӏэкӏынукъым, ар мис мы къэхъуа системэхэм ехьэлӏауэ, сэ сщӏэмыгъуэрэ. Мы псор зыгъэпсыжын хуейр нэгъуэщӏ зыгуэрэ къакӏуэу дэ ди бзэр ихъумэнукъым, си къуэш. Зыхъумэнур дэ езым тхъумэжын хуейуэ аращ. Дэ зэрытхъумэнури мис мыпхуэдэу Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏащ, Зэгурымыӏуэу выжьипщӏ нэхърэ зэгурыӏуэу витӏ нэхъыфӏщ, жиӏэри. Узэгурыӏуэу уздэлажьэу щытым, мис мыхэр псори псорикӏ тхузэфӏэкӏыну сэ согугъэр. Уей, Нарт, ар псом нэхъэ нэхъ упщӏэ гугъуу къызэптам. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, дяпэкӏэ къыдэкӏуэтей щӏэблэм проценту къапщтэу щытым, нобэ зы пщӏы е пщыкӏутху къыщӏэкӏынущ адыгагъэм. Пэж дыдэу дэ зыгуэрэ хуэтщӏарэт, дэ ди адэхэм ямыщӏэфари тщӏэнт, ди бзэри къэтщтэжынщ жызыӏэр ӏейуэ мащӏэщ. Ауэ сэ иджыри согугъэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, Хэкум интервью сщӏыуэ Щоджэн Леонид мыгъуэм къызжиӏауэ щытат. Тыркум дыхошыпсыхьыж жыфӏэ щхьэкӏэ пщэдей къэувынущ щӏалэгъуалэр, ахэр тыркуи хъуфынукъым, хьэрэпи хъуфынукъым, нэгъуэщӏ лъэпкъи хъуфынукъым. Итӏанэ фэ къывэупщӏынущ ахэм, сыт дэ дызиӏысыр, лӏо ди бзэр дыщӏэмыпсэлъэж, ди хабзэр дэнэ здэщыӏэр жаӏэнурэ къэувынущ, жи. Мис абы дыпоплъэ, Тхьэм жиӏэм абы къэувыну щӏалэгъуалэ ныбжьыщӏэ илъэс къэсыху хэхъуэурэ къапщтэу щытым, илъэсипщӏ лъандэрэ мис ахуэдэу нэхърэ хэхъуэурэ къыдокӏуэтей ди щӏалэгъуалэри, Тхьэм жиӏэм догугъэ. Ахэм дэ ди нэгъуэщӏ дунейм тету щытми, нэгъуэщӏ зы къэралым щыпсэууэ щытми, Зэрыфщӏэси, адыгэр дунейм и къэрал щэныкъуэм нэблагъэу дыщопсэур. Псом хуэмыдэу мес Иорданием щыӏэ, Ӏурдун щыӏэхэр нэхъ дауэ жысӏэн, гупэжу, нэхъ хэкупсэ хуэдэуи къысщохъур. Тыркуми ахуэдэ ди куэдси, Тхьэм жиӏэм ди гугъэр хэтхыжаӏым, адыгэр дыкӏуэдыжынукъым, ди бзэми зыкъиӏэтыжыну сэ согугъэр. Сэ илъэсищ-плӏы ипэ минитӏрэ пщыкӏубл гъэм Хэкумкӏэ щыдиӏэ ди тхылъ пажэхэм ящыщ Адыгэ хабзэ жиӏэу Мафӏэдз Сэрэбий и тхылъыр Хэкумкӏэкӏ, мыбыкӏэкӏ гуп гуэрхэр къэлъаӏуэри, ар тыркубзэкӏэ зэздзэкӏауэ щытащ. Нобэр къыздэсми ар хасэхэм, Тыркум и хасэ куэдым щыӏэщ, щыдогуэшыр. Нтӏэ, езыби я адыгэбзэр щамыщӏэжкӏэ, тыркубзэкӏэ зи мыхъумикӏ адыгэ хабзэм къеджэхэм сэбэп хъуну пӏэрэ жытӏэри ахуэдэу зэддзэкӏауэ, куэдым къыдоупщӏыж, куэдым жэуап хъарзыни къыдат ар, къытщхьэпащ, мыр сыту фӏы хъуа жаӏэри. Абы къинэмыщӏауэ, Къардэнхэ Хьусни жери Тыркум къыщекӏуэкӏ, мис мы иужьрей илъэс тхущӏым нэсыхункӏэнэ, блыщӏым нэсыхун, плӏыщӏым нэсыхункӏэнэ къекӏуэкӏа адыгэ хабзэхэр. Шым тесу щыкӏуам и дей къыщыщӏэдзауэ, иужькӏэ нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэ, жэназыти, сабийр къэхъуа нэужь, Тыркум щекӏуэкӏ хабзэр, тыркубзэкӏэ арикӏ ахуэдэу щыӏэт а тхылъри, ар езыхэр къызэлъэӏури, ари ахуэдэу адыгэбзэкӏэ зэддзэкӏауэ щытщ. Ныджы ар нобэ дыдэхэм къыдэкӏынущ, тырдогъадзэри, ар хэкуми къыщыдэдгъэкӏыну, хэкуми щыдгуэшыну, Мыбыкӏэ щыдгуэшыну ахуэдэу ди мурадщ. Илъэс блыщӏ-тхущӏ нэхъыбэжи хъуауэ къыщӏэкӏынущ. Дэ адыгэм ди унагъуэцӏэхэм бощӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ, Нарт. Адыгэр япэкӏэ езыби и унагъуэцӏэмкӏэ еджэу щытащ. Ухэт жаӏэу къоупщӏа нэужьынкӏэрэ уи унагъуэцӏэр япэ иту жыпӏэн хуейуэ аращ. Итӏанэщ уи адэм и цӏэр, итӏанэщ уэ уи цӏэр ипэ къыщыкӏуэр. Араси, нобэ щӏалэгъуалэм кърагъэцӏэфту и цӏэмрэ и тырку унэцӏэмрэ зэрыжиӏэм хуэдэу зэфӏэкӏа яфӏэщӏ щхьэкӏэ, адыгэм дэ ахуэдэукъым зэрыщытыр. Дэ адыгэм ди зэпыщӏэныгъэри ди унагъуэцӏэращ, дызэрызэрыцӏыхури унагъуэцӏэращ. Абы къыхэкӏкӏэ нобэм къэсыху дэ Тыркум ис адыгэхэр, псом хуэмыдэу сызытепсэлъыхьыр араси, дэ ди адэжьхэр къэкӏуа нэужь, иужьрей зэманхэм ахуэдэу закон, хабзэ къыдагъэкӏри, псалъэм папщӏэ, уэ уи унагъуэцӏэр сыт къоупщӏ, цӏыхухэр къыщатхыкӏыу щыхуежьам дежым. Сэ си унагъуэцӏэр Емуз е Кӏэмпӏарэз е Унэж жыпӏа нэужьыкӏэнэ ар идэӏым абы. Хьэуэ, жи, щхьэусыгъуэ ещӏ. Мыр, жи, тырку хьэрфхэм къекӏунукъым, ахуэдэ макъ къекӏунукъыми, дэ уэ цӏэ пфӏэтщынущ, жи. Псалъэм папщӏэ, сэ си унагъуэцӏэр Емузрэ пэт сэ Таракчы жеӏэри къысфӏащащ. Таракчым лӏо къикӏыр, Таракчым къикӏыр мажьэ зыщӏ е мажьэ зыщэ, жи. Сэ зэикӏ зыгуэрэ хузиӏуэхутэкъым абы. Ар куэд щӏауэ гуныкъуэгъуэ диӏэт дэ. Иужькӏэ, мис мы блэкӏа илъэситху-хым къриубыдэу тырку правительствэм, хьукумэтым Закон къищтащ, хабзэ къыдигъэкӏащ Конституцэм. Тӏэ Тыркур зэрыфщӏэси Европэ зэгуэтым хыхьэну, Европэ зэгухьэныгъэм хыхьэну иужь зэритым щхьэкӏэ абы къыпеубыд. Фи къэралым ис лъэпкъ цӏыкӏухэр нэхъ зыхуей хуэзэн хуейщ, я лъэпкъыцӏэ, я унэцӏэ, я бзэ къаупсэлъыжыфу хуитыныгъэ яӏэн хуейщ, жеӏэри абы пкъыгъуэ гуэрхэр хэтщ абы къыпигъэувым. Абы къыхэкӏкӏэ дэ нэхъ хуит дыхъуауэ къэслъытэри, мис иджы дыдэ мы гъэм сэ мазитӏ хъуами аращ, иужь сихьэри а цӏыхухэр къызыхатхыкӏым захуэзгъазэри лъэӏу тхылъкӏэ къысхуадаӏым абы, зэрахъуэкӏын ядаӏым. Иужькӏэ сэ мыр законкӏэ мыхуэдэ зыгуэр зы хьэкъ сиӏэщ, мыр сэ къызэфтыжын хуейщ сэ си унагъуэцӏэр. Жэуэ ар хьэкумым изотыр, хьэкумым щӏызолъхьэри, а къытхуэзмыдари хьэкумым еста и цӏэу. Арати, хъарзынэу абы къытхуадащ икӏи ди унагъуэцӏэ дыдэри къыдатыжащ. Ныджы Тыркум икӏ хэт ахуэдэу си унагъуэцӏэ дыдэм сыхуейщ жиӏэми къратыжыну ахуэдэу къызолъытэр. Тхьэм жиӏэм псоми я унагъуэцӏэр къащтэжынси, цӏыхум и унагъуэцӏэр езбы и щӏэблэм лъимыгъэӏэсым абы пщэдей къиупсэлъыжыхэнуӏыми, нэхърэ дыхэшыпсыхьыжыну аращ.